Hi, ekj sie John Petersch. Waut bediet de Taufe? Ooda sull ekj mie deepen loten? Ekj weet nich, nä, aus du dise Froag hast. Ekj weet nich, woo du best oppjewossen, oba väl von ons Mennoniten sent oppjewossen un weeten nich werkjlich, waut de Taufe bedieden deit. Wie sent een bät jewant, wie motten ieescht mol von nie aun schmock sennen, seenen aus de Eltesta woat onse Sinden vejäwen, un dan mol seenen aus daut woat jlekjen, soo to sajen, daut wie ons woaren kjennen taufen loten, daut wie woaren kjennen de Taufe äwagonen. Veleicht woascht du bloos taufen loten toom befrieen. Ooda du jleefst, du hast daut Ella doafäa, ooda dien Frint sajcht, du sust die deepen loten. Wan daut soo es, dan well ekj to die sajen, daut es nich eene goode Entscheidunk. 1. Johanes 1 Varsch 9. Wan wie onse Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht un vejeft ons de Sinden un reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. Bloos Jesus, hee kaun ons de Sinden vejäwen. Doo nich bloos daut väanämen, von nie aun bäta sennen, oba doo daut dan, wan de Heilja Jeist die daut sajcht, du saust bäta sennen. Gott, hee es nich een Gott, daut wie motten ieescht soo un soo lang fein sennen, toom daut hee ons aunnemt. Gott sajcht, wan wie Buße doonen un wie dreien ons om un bekjieren ons un wie kjrieen de niee Wadajeburt, dan sent wie siene Kjinja. Wan wie daut jleewen, daut sajcht noch nich, wie motten 4 ooda 5 Moonat schmock sennen, toom ons loten deepen, ooda 4 ooda 5 Moonat, toom een Gottes Kjint woaren. Wie finjen eene Jeschicht en Aposteljeschicht Kapitel 8, wua Filippus von Jesus prädjen deed. Nu säd dän Harn sien Enjel to Filippus: Go dän Wajch, dee derch de Wiltnis von Jerusalem no Gaza jeit. Un doa bejäajend hee een Maun. Dit wia een beaumta Maun, waut hee doa bejäajend. Un wie komen bat doa, wua see wieda reisen. Aposteljeschicht Kapitel 8, Varsch 36. Aus see wieda reisen, kjeemen see bat een Wota, un de Maun säd: Kjikj, hia es Wota, wuarom sull ekj mie nich deepen loten? Filippus säd to am: Wan du von gaunzem Hoaten jleefst, kjenn wie daut doonen. Un hee säd: Ekj jleew, daut Jesus Christus Gott sien Sän es. Dan befool hee dän Fuamaun stell to hoolen, un Filippus un de Maun stieejen beid rauf em Wota nenn, un hee deept am. Un aus see ut däm Wota rut kjeemen, druach dän Harn sien Jeist Filippus wajch, un dis Maun sach am nich mea. Hee fua sienen Wajch froo wieda. Filippus un dis Maun hauden sikj jlikj noch never jeseenen. Un dis Maun, hee jleewd, daut Jesus Christus Gott sien Sän es. En aundre Wieed, hee kjrieech de Wadajeburt. Un hee sad sienen Gloowen opp Jesus. See jinjen em Wota nenn un doa fuats leet hee sikj deepen. Hee haud Jesus aunjenomen un doa fuats deeden see daut. Wan du een Gloowen aun Jesus hast, du hast de Wadajeburt un du best Gott sien Kjint, dan best du reed om die loten taufen. Wie seenen daut en Aposteljeschicht, wua Petrus prädjen deed. En Aposteljeschicht 2, 41. Un dee sien Wuat met Freiden aunnämen, leeten sikj deepen, un aun dän Dach wieren 3000 Seelen toopjekomen. Stal die mol väa, dise 3000 Menschen, dee woaren nich han jewist, waut dän Dach wudd passieren. See hieeden Petrus prädjen, un see neemen dän Gloowen aun Jesus aun, un doa fuats leeten see sikj deepen. Wan du die bloos eene Entscheidunk moakst, toom von Niejoa bat Oostren schmock sennen, toom daut du die kaust befrieen, dan well ekj die sajen, daut es nich eene goode Entscheidunk. Wan du die west deepen loten, dan moak de Entscheidunk bie Gott, daut du bekjieet un wadajebuaren best. Wan du daut kloa hast, dan well ekj die sajen, dan doo daut leewa nich, wan du daut noch nich kloa hast bie Gott. Oba ekj moak die Moot, wan du daut oppem Hoaten hast, du feelst, du motst, daut es een goodet Dinkj. Oba wan du emma motst, dan es daut nich een goodet Dinkj, wiels dan latst du die von aundre leiden. Lot die nich von Menschen leiden, oba lot die von Gott leiden, waut emma dee sajcht, du saust doonen. Ekj well een kjlien bät metdeelen von waut ekj mie deepen leet. Ekj haud Jesus aunjenomen un dan wia bie miene Kjoakj Tauffast. Un dan doa kjrieech ekj daut kloa. Ekj haud Jesus aunjenomen un ekj sull mie deepen loten. Un dan daut näakjste Mol ieescht Tauffast wia, ekj haud mie aunjejäft, toom daut ekj mie uk wull loten deepen. Un ekj lieed soo sea fa disen Dach, wua ekj kunn aus een Bewies fa Gott to Ea daut bekjanen, daut ekj een Sinda wia un daut ekj to mien oolet Läwen stoawen deed un wua ekj met Jesus toop oppstunt fa een nieet Läwen. Dankscheen fa disen Video derchkjikjen. Ekj moak die Moot, schekj dee no diene Frind. Ekj wensch die een scheenen Dach wieda. Gott säajen die.